Hihifo pea mo e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Ko naua ʻoku na kamata ʻa e ruck semifinal ko ia ʻo e poulu. Timi ʻa Hihifo, timi ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻOku tau fakamālō lahi pē foki heni ʻetau fakamālō ki he Sinpata Family Food Store and mo e MoneyGram ʻoku ʻi ai, ʻa eni ko ē ʻoku ʻi Longolongo. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou ki he timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu, lava ai ke tau fakamafola e tau ko eni. Fakamālō ai pē foki heni ki he kōmiti ko ia ʻa e Crusaders for Christ Cup. Fakamālō ai pē heni kia Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Makataliuku Kalolaine Fīnau pea mo e kōmiti. Mālō e kei poupou ʻetau fengāueʻaki ʻo lava ai ke hokohoko atu e fakamafola, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi heni, nau meʻa mai pē ʻi heʻetau fakamafola ʻi he letiō 87.5, pehē foki heʻetau Facebook ʻa e Broadcom FM, ʻetau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Toa ko Maʻafu mo Hihifo, ʻuluaki semifinal ia ʻo e poulu. Ko e ongo, ko e mālohi heni he ongo semifinal ko eni, te na ʻunu kinaua ia ki he final ʻe toki fakahoko ia he Tokonaki. ʻA ia ko e final ia ki he paʻanga ʻe 8,000 mo e 7,000. ʻUluaki ko e 8,000, ko e ua ko e 7,000. Ko e ongo timi foʻi ko ē he ʻaho ni, te na ʻosi mahino pē te na taki paʻanga ʻe 5,500 kinaua. ʻA ia ko e ongo timi foʻi ia ʻo e ʻaho ni, ko e tolu ia mo e fā, ka ko e Toa ko Maʻafu. Ko ia, ko e Ka ko e tuʻu he taimi ni ia, ko e fanongo mai pē moutolu ki he tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku fuʻu havili ʻaupito ʻa Teufaiva ia ʻi he taimi ni pea ʻoku kamata ke kiʻi afuafu mai pea mo e kiʻi ʻuha ʻi he taimi ni, ʻa ia ʻoku havili ʻaupito. Kapau ʻoku ke fie lava mai ki Teufaiva, toʻotoʻo mai pē haʻo kiʻi sāketi ke fakamāfana ai. He ʻoku havilivili ʻa e tuʻu ko Teufaiva. Havili mālohi ʻaupito, havili hakohako. Maluʻi mai Hihifo tafaʻaki ki kolo, maluʻi atu he Toa ko Maʻafu e tafaʻaki ki ʻuta, teunga ai pē, tuku hali, Hihifo, ʻuliʻuli mo hinehina, teunga e Toa ko Maʻafu ko e engeenga mo e ʻuliʻuli, honau teunga. ʻE kick off ʻa e Toa ko Maʻafu mei he tafaʻaki ki ʻuta, tafaʻaki fakatonga e malaʻe. Faingamālie lelei ʻaupito. ʻAtaʻatā e ʻaho ni, kapau ke fie tangutu lelei Teufaiva he ʻaho ni ko e ʻaho eni. ʻAtaʻatā lelei pea ke lava mai ke tau kau fakataha. Drop mei he laini halfway ʻa e fesi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu, ʻalu atu ki he mita ʻe 5 ko ia ʻa Hihifo. Toʻo mai pē he fesi ko ena ʻa Hihifo. Maʻasi, tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu e pulō ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻauti ko eni he mita 10 pē ko ia ʻo Hihifo pē. Mita 10 pē ʻo Hihifo ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e laini ʻauti e grandstand. Tafaʻaki ko eni e laini ʻauti e grandstand. Ka ko ia ia te tau ʻi ai he taimi ni. Tautea he fakamaau ai ʻa Hihifo. ʻOku ʻikai ke tukuange tēkolo. Makaʻi atu pē mei he tafaʻaki ko eni, fesi eni ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻAka lelei ʻaupito. Ko e hamatiu, haʻu e havili mei Tonga. Pea ʻoku mahino ia. ʻE tuʻu ia ko ē he taimi ni. Te tau ʻunu atu ai pē ʻa Hihifo, ʻa e Toa. Tuʻu ʻunu atu ai pē Toa. Laine ʻauti e Toa ko Maʻafu ʻi hono mita ʻe 5. Pukeʻi lelei foki e Toa. Tuku hifo ki lalo, nau faʻu e molo he taimi ni. Molo e Toa. ʻAlu atu, toe kiʻi tekeʻi fakafoki mai ʻe Hihifo. Haʻu, haʻu. Holoki mai ki he ʻauti. Ka ʻikai pē ke ʻauti, kei loto pē pulu ia. Kei loto pē pulu, mole pulu ia ki Hihifo. Tuku atu ki mui. Hano pamuʻi māʻolunga mai ai ʻe Semisi Maʻasi. Sai kau lave, fesi ia ʻa Hihifo. Semisi Maʻasi, tukuʻi mai ki tuʻa ʻo ʻauti mai ki ai. ʻA ia ko e kiʻi foki mai pē Toa, toe laine ʻauti atu pē he mita 10 pē. Laine ʻauti, tukuʻi lelei foki ia ʻe ʻOpeti. ʻE timi ko ia ʻa e Toa, nau kiʻi fakamaʻu ʻa e taimi ni. ʻAlu, ʻalu, angi pē mei he hafe. Toʻo pulu he taimi ni ʻenau fika fitu ko Tautonga. ʻAlu ki he Tautoa he taimi ni, hū ki loto pea mo Peau, pea mo Palu. Palu, tukuʻi foki ai, meimei hangatonu eni ki he loto kolo he taimi ni. Toe tuku pē ki tuʻa. ʻA e feinga kiʻi fakatotolo ʻa Sione Matakaionga. Ko e fesi ia ʻa Toa. Maʻu ia ʻe Hihifo, ʻakahi mai. Toe foki atu he taimi ni mo e leʻo kolo ko ia ʻa e Toa he taimi ni. Tuku mai kia Sione. ʻAlu atu, ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatō ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia Hihifo, ko e tali tōmui, ē. Tauteaʻi Hihifo ko e tali tōmui. Faingamālie lelei eni e Toa ke nau ʻaka. He ko e tautea ko eni ko e mita 10, mita ʻe 22. Hangatonu ki he loto kolo ʻa e ʻaka ko eni. Ko ia faingamālie ia ʻo e Toa ke nau fokotuʻu ha poini ki he papatoʻikai. Kamata pē eni vaʻinga e ʻuluaki ʻo e semifinal ʻo e poulu. ʻA eni ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo pea mo e Toa ko Maʻafu. Hihifo pea mo e Toa ko Maʻafu. ʻOsi fokotuʻu e pulu ko e fesi pē ko ē ʻa e Toa. Sione Matakaiongo. ʻOsi fokotuʻu maaka e kolo, manga atu he taimi ni ʻa Sione, ʻakahi ʻalu atu māʻolunga ʻo hū. Ko ia ko e fuofua poini ai pē ia, kuo tuʻu ki he papatoʻikai, ko e Toa ko Maʻafu. Ko e 3 ki he 0, ē. 3 ki he 0, ko e tuʻu e kai. Foki mai ki he laine halfway. Ke tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Semisi Maʻasi. Mei he halfway, tolopu māʻolunga atu ʻe Semisi ki he fōueti ko ia ʻa e Toa. Toʻo lelei hifo pē ia, knock on ʻa e Toa ia ʻi ai. Faingamālie lelei ia ʻo Hihifo ke nau ʻunu atu ai pē ʻo sikalamu ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻo e Toa. Tafaʻaki malaʻe eni ki kō eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Pulu ia ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Ray. Ray Manupuna ko e hafe ia ʻa Hihifo. ʻEi, hū e ongo fōueti, ʻi ki loto Ray, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tuku mai ki tuʻa, Semisi. Haʻu pē ki heʻene sekeni kia Kafa, Vaea. Kafa, ʻa ʻene kiʻi tamiloi pē ka toe hū pē. Toki mono mai fakatokolahi ʻene leʻo kolo ʻa Sitani. Sitani ʻenau kei fute atu he taimi ni. Tuku hifo pē ʻi tuʻa he mita 22. Tuku ki tuʻa. Semisi, nounou atu pē ki heʻene fika ono kia ʻEtuate, White. Tuku atu ki tuʻa, kei fōueti pē mo e tautoʻa he taimi ni, ʻa e Hihifo, ʻi loto ʻene mita 22 he taimi ni. Homo mai pulu ki mui, knock on. Toe mole e faingamālie ʻo Hihifo, naʻa nau meimei aʻu pē ki he laine tataʻo hē. Ka koeʻuhi ko e knock on, toe mole hanau faingamālie ai. Foki mai ki he sikalamu ʻa e Toa. Foki mai ki he sikalamu ʻa e Toa. ʻI he mita nai 15. Mita 15. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo, ki honau laine tataʻo pē. Pulu ʻa Manatu, Leleifi. Manatu, tight head ʻa Hihifo ia. Paasi mai ka ʻikai ke maʻu. Toe ʻohofi atu pē ʻe ʻIsi. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai. ʻIkai, hafe pē, ko Manatu. Kae hafe ko ia ʻa e Toa, hafe ko ia ʻa Hihifo, Ray Manupuna. Matakai ʻaupito e hafe ko ia ʻa Hihifo. Teke ʻa Hihifo, teke ʻa Hihifo, tauteaʻi ai e fakamaau ai ʻa Hihifo, ko e teke angle ki loto, ē. Toe foki mai ki he tautea, fakahoko lelei e tautea. Tautea ko eni he mita 5 pē ʻo e Toa, maaka atu pē ia ʻe Sione. Matakiongo. Tuku atu ki he laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu ʻikai ke, ʻio, ʻauti. Tō pē ʻa e pulu ʻauti ki tuʻa. Ko ia te nau ʻunu atu ai pē ʻo laine ʻauti ʻi he laine halfway. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Sione Matakiongo, fakatatau ki he anga e tuʻunga e havili, kaʻu mei kō. Ka ko ʻene ʻaka, mahalo naʻe ʻakahi ʻe ia ʻi tuʻa he ʻo toki vilo mai pulu ia ki loto ʻauti mai ki ai, ē. Mālie ʻaupito e foʻi ʻaka. Laine ʻauti e Toa. Laine ʻauti ʻa ʻIsileli Tava. Lī atu, ʻalu hifo lelei pē pea mo Mateaki Vea. Tukuʻi mai ki tuʻa, he tautuaʻa, Sione Matakiongo, ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo. Nau taufetuli ki ai, ofi atu ai pē he fōueti ko ia ʻa Hihifo, ʻo knock on ai ʻa e pulu ia meia Kanavale. Sekona. Knock on ia Hihifo, ē. Sikalamu e Toa. Sikalamu e Toa ʻi loto he mita 10 ko ia ʻo Hihifo. Sikalamu ia ʻa Manatu Leleifi. Ka ko e kapiteni foki ia ʻa e Toa. Ko e kapiteni ia ʻa e Toa ko Manatu Leleifi. Hafe. Lī pulu loto ʻe Manatu. ʻIo, naʻe kiʻi 89 pea mo ʻIsi Halaufia. ʻAlu atu he taimi ni kia Leleifi. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Peau. Peau, lele, ʻa ʻene kiʻi tō pulu ki tuʻa ʻo knock on. Toʻo ia he tautuaʻa ko eni ʻa Hihifo, ʻikai ke ʻi ai hanau faingamālie. Foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on, ʻa ia ko e pulu ʻa Hihifo, ko ʻenau sikalamu ʻi honau mita 22. Sikalamu ʻa Hihifo honau mita 22. Fakamālō ai pē foki heni ki he ʻōfisi fakaʻamipasitoa ko ia ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Mālō e poupou fakalūkufua pē ki he sipoti, pehē foki ki he ʻakapulu ʻo tau fonua ni. Pulu ʻa Ray. Pulu ia Ray Manupuna. Maʻa Hihifo. Lī ʻe Ray, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Takai mai Ray, toʻo e uike lotu. Feinga hū mai ka kuo vave ʻaupito hono talitaliʻi. Tuku ki lalo. Toe ʻatu ʻa Ray. ʻAlu ki he tautuaʻa ki kō. Semisi. ʻAno tukuʻi hangatonu mai Semisi ka kuo ʻosi talitali lelei atu e leʻo kolo ko ia ʻa e Toa. ʻAnitelū Tonga. Monoʻi mai ʻAnitelū kia Sione Matakiongo, ʻosi hono tafaʻaki pē. ʻAkahi mai ʻa ʻova ki tuʻa. ʻA ia naʻe ʻi tuʻa he mita 22. Foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai ʻa Sione Matakiongo. Pea ʻe line out ai ʻa Hihifo ia. ʻA ia ʻoku ʻunu mai Hihifo line out, ofi ʻaupito ia ki he mita 22 ʻo e Toa. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. ʻE line out ai ʻa Hihifo. Line out ia Hihifo, ʻio, lī ia ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa taha, pē fakamaau, ʻikai. Tautea free kick he naʻe ʻikai ke mita 1 e line out ʻa e Toa. Tepi vave pē heni ʻa Hihifo ia. Tuku atu ki he tautuaʻa he taimi ni. Hū hangatonu, hangatonu mai ki loto pea mo Kanavale. ʻIo, tuku ʻi fai mita 22. Toʻo mai ai ʻe Ray, tuku mai ki mui, ki heʻene kau fōueti. ʻAlu atu. Pea mo uike lotu. Tuku ʻi fai ki lalo. Kei Hihifo pē eni mita 22 ko ia ʻa e Toa. Tuku atu ki tuʻa ʻe Ray. Semisi Maʻasi, tolongi falaka ki tuʻa. Hū atu ai ʻa Kafa, Vaea, Kafa. Monoʻi ki heʻene hafe ki tuʻa. Toe pehē ʻe fakamaau naʻe paasi muʻa e foʻi paasi. Meimei faingamālie ʻa Hihifo, he leʻo kolo ko Sitani Maʻafu. Tuliki ki kō. Foki mai ke Sekalamu e Toa ʻi he paasi muʻa ko ia. Fakamālō ai pehē ni ki he Sinbata Family Food Store and ʻi ai foki mo e MoneyGram ʻi ai. Nau fai fatongia ko e uike ni, nau tāpuni pē he 4, ko e uike lotu, tāpuni pē he 4, tatau pē MoneyGram mo e falekoloa. ʻE toki kamata he Tokonaki e foki ʻo nōmolo. Kae kehe, ʻulu. Tautea free kick ʻe fakamaau ia ʻa e Toa. Tepiʻi hangatonu mai pē Ray kia Semisi, haʻu ai kia Kafa. Paasi mai meia Kafa kia Lātū ʻAkauʻola. ʻAi homo e pulu. Toe foki ki mui e leʻo kolo ʻa Sitani Maʻafu ʻo toʻo e pulu. Tuku atu he taimi ni. Semisi, hafe atu ʻa Semisi kia Ray. Toe toʻo mai ai ʻi heʻene sekeni ʻe Kafa. Kafa eni lele mai ʻo aʻu mai ʻo ʻauti mai ki he tafaʻaki ko eni. Ko e pē fakamaau ke foki ki he ʻuluaki knock on ʻi loto. Ko e ʻuluaki knock on ʻa Hihifo. ʻA e Toa kātaki. ʻUluaki knock on ʻa e Toa. Ko ia ʻe sikalamu ai ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo. Kiʻi holo mai havili he taimi ni. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. ʻAnenai ange kimuʻa he kamata ko ē vaʻinga naʻe fuʻu havili ʻaupito. Ko e taimi ni ʻoku kiʻi holo mai havili, ka ʻoku kei afuafu pē ʻuha. ʻE tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e kiʻi fakamokomoko pē ʻi he timi ʻi loto. Pulu ʻa Ray. Pulu ia ʻa Ray Manupuna maʻa Hihifo he sikalamu ko eni. Veʻe mita 10, mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni. Lī ki loto ʻe Ray, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. ʻAlu ki he tautoʻa, Semisi. Semisi naʻa ʻoku helekosi pē kae tolongi lōloa kia Sitani. ʻIkai ke maʻu lelei Sitani leʻo kolo, knock back pē. Vave ʻaupito e kava ki ai ʻa Soane. ʻA e kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko eni. Tuku ai ki lalo veʻe mita 10. Ray, tuku mai ki mui. Hū atu. Forward eni mo e tautoʻa ʻoku ʻi ai fakatouʻosi pē. Paula, fakaʻosi lea. Tuku ia atu ki lalo. Ray eni he tafaʻaki blindside ki kō. ʻAlu ai, pea mo Sekona. Tuku atu ki mui kia Sitani, Maʻafu. Fakatokolahi maʻu pē leʻo kolo mei mui. Tuku mai, tautoʻa he tafaʻaki ko eni. Semisi, tolongi mai ki heni ki heʻene huka kia ʻAiveni. ʻIo, mate mo e pulu ki lalo. Veʻe mita ʻe 22. Aʻu mai kia Ray. Tuku mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Semisi. Semisi kia Kafa. Kafa, feinga ke hangatonu atu ka ʻikai pē. Toʻo hake pulu ʻe Tuate, Uaiti kae pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on ia. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Hihifo. Ka ko e sikalamu ʻa e Toa ʻi honau mita ʻe 22. Sikalamu ʻa e Toa honau mita ʻe 22. Ko e ʻuluaki semi-final eni Hihifo pea mo e Toa ko Maʻafu. Tuʻu he kai he taimi ni ʻoku 3 e Toa, kei 0 pē ʻa Hihifo. 3 e Toa, 0 Hihifo. Mei he foʻi ʻaka tautea pē taha. ʻI taʻofi e taimi he taimi ni vaʻinga. ʻE tokotaha e timi ʻa e Toa, ʻoku fai ki ai e tokanga. Fakamālō lahi atu ai pē ʻi he Sinbata Family Food Store and MoneyGram ʻi ai. Hangē ko ʻeku lave, nau fai fatongia he uike ni tāpuni pē he 4. ʻE toki kamata ʻi he Tokonaki, ʻe foki ki he nōmolo, ʻa ia ko e falekoloa, ko e lele nōmolo ia. ʻE tāpuni e MoneyGram ki he 5, ko e falekoloa, ko e 9:30, ko e efiafi. Ngalingali e fetongi, vave hono fetongi mai ki tuʻa ʻa Sione. ʻI palatipini mai pē ki tuʻa he taimi ni. Kātaki ko e senitā ko eni ʻa e Toa. Ko Friday Taulata. Ngalingali e fetongi mai pē ki tuʻa. ʻOsi hū ki loto ʻi he Toa ʻa Viliami Vaenuku. ʻA ia ko e fika 23 ia. Viliami Vaenuku hū ki loto, fetongi ia mo ʻalu ia hafe. ʻAlu atu ʻa Viliami Vaenuku hafe, kae ʻunu ki tuʻa ʻa Manatu Leleifi ia ʻo senitā. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ko e kiʻi fetongi ia he timi ko ē ʻa e Toa, kuo fetongi mai ki tuʻa ʻoku lavea, lave pē hono nima. ʻA Friday Taulata ko e senitā. Hū atu ki loto ʻa Viliami Vaenuku ʻo hafe, kae ʻunu leva ʻa Manatu Leleifia ʻo senitā. ʻOkei, laine ʻauti eni mita 5, pulu ʻa Hihifo. Tolongi ki loto ʻe Sione Tutone. ʻAlu he taimi ni Mola Hihifo kau pē fakamaau ʻa kātaki Hihifo. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. ʻIkai ke hangatonu e lī ʻa Sione Tutone. Ko ia ʻoku lī pulu ko e matatolu ia ʻa Hihifo. Toe fili pē Toa ia ke nau toe laine ʻauti pē nautolu. Fili Toa ke nau toe laine ʻauti. ʻI he pulu ia ʻa ʻIsileli Tava. Maʻa e Toa. Ko e ongo puna pulu ko ia ʻa e Toa ko ʻOpeti Moala mo Mateaki Vea. ʻI muʻa pē. Tuku atu kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha nokoni ʻa e Hihifo ka ʻoku maʻu pē he Toa. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 5 pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku ʻi ki mui, Sione Matakaiongo. ʻAkahi hangatonu mai ki loto. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. Offside. Tautea he fakamaau ʻa Hihifo ko e offside. Tautea ko eni mita 5 pē ʻo e Toa. Mita 5 pē Toa he ʻoku tautea ko eni. Pulu eni ʻoku kia Sione Matakaiongo, mei mākaʻi mai pē. Mei heʻene mita 5 ki ʻakalaine. ʻAkahi mai ki he laine ʻauti ko eni. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻA e pulu ʻauti mai ki he mita 10. ʻAuti mai pē ki he mita 10 pē ko ia ʻa e Toa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻa e grandstand. ʻE laine ʻauti ai pē ʻa e Toa. Pulu ʻa ʻIsileli Tava. Pulu ʻa ʻIsileli. ʻI atu tepi hifo. Tō pulu maʻu ia ʻe Tau Tonga. ʻAlu ki he tautoa ʻai ki ʻaka fakatō ai ʻa Viliami Vaenuku. Tō atu ki he leʻo kolo ko ia. ʻŌ! Leʻo kolo eni ʻa Hihifo. Hangatonu mai, Sitani Maʻafu. Kei lele pē. Sitani, pukeʻi ai, teʻeki ke aʻu ki he mita 10. Foki mai ki mui ka kuo toe knock on, pea tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Hihifo. Ko e tāmateʻi ko ia ʻo e ruck. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Matakaiongo. Leleʻi atu. Naʻa tau fetuli ki ai mo e kapakau ko ia ʻa Hihifo. Matakaiongo vaʻu fakataha pē mo hono tēkoloʻi. Ka ʻoku ʻi ai e tautea ia ʻa Hihifo. Ko hono tēkoloʻi ko ē ʻo e tangata ʻi lalo he kelekele. Kae kehe, tepi vave mai pē ia ʻe Hihifo he taimi ni. Foki mai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻenau kau fōueti. Hihifo eni. Foki mai nautolu. Aʻu mai ki he mita ʻe 10 he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu e Toa ke taʻaki e pulu ki ʻolunga. ʻOsi ʻa e faingamālie ka ʻoku pehē fakamaau ʻikai. Te maʻu ke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Ka kuo kiʻi tekenaki ʻa e kau taʻaki pulu ia. ʻE tauteaʻi ʻe nautolu ai. Tautea ko eni ʻi he mita 10. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Semisi Maʻasi. ʻA e pulu ʻauti mai ki he loto pē he mita ʻe 22 ko ia ʻo e Toa. Tafaʻaki laine ʻauti grandstand pē eni. Pulu ʻa Hihifo. Pulu ʻa Sione Tutone. ʻAli pulu maʻa Hihifo. Huka ko ia ʻa Hihifo ki he ʻaho ni ko ʻAiveni Tutone. Ka ko e matatolu he taha ko Soloni Hafoka. Sione, laine ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. Lī atu tepiʻi hifo ki lalo. ʻAlu atu ki ai ʻa Ray, ʻikai ke maʻu ia ʻe Ray, toʻo atu ia ʻe Paula. Fakaʻosi lea, lele ʻo lī ki loto ki heʻenau tautoa ʻosi ai pē mo ʻenau fōueti ai. Pamupa ia ʻa Kanavale. Sekona, ʻalu ki tuʻa. Fakatokolahi mo e leʻo kolo ʻa Maʻafu. ʻAlu ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAno kiʻi uaea ia ʻa Hingano. Kae kehe, kei maʻu pē Hihifo. Mita 22, tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu ki loto pea mo ʻAiveni. ʻAiveni, tuku mai Ray ki mui, Semisi. Tukuʻi mai Semisi kia Sione. Haʻu ē pē ʻo aʻu mai ki tuʻa ki heni ki heʻene breakaway fika 6 kia ʻEtuate Uaiti. Uaiti ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ko ʻenau breakaway ko ē ko ʻEtuate Uaiti. Fika 6. ʻA ia kuo fokotuʻu ai ʻe Hihifo e kai ko e 5. Fakalaka Hihifo 5 ki he 3. 5 ki he 3, ē? 5 ʻa Hihifo he taimi ni ki he 3 ʻa e Toa. Toe ʻa e ʻaka ʻe tataʻo ko eni ʻa Hihifo. Fakamālō atu pē heni ki he ʻōfisi ʻa Masitoa Saina ʻi Tonga ni, ko e poupou ki he ʻakapulu, poupou ki he sipoti fakalūkufua pē. Fakamālō atu pē ki he Sinipata Family Food Store and MoneyGram ʻi Longolongo. Fāmili ʻo e Sinipata Tomuʻa, ʻe poupou. Mālō e poupou mai. Semisi Maʻasi, ʻene fai e ʻaka fakahū. Mangate taimi ni ʻa Semisi ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu atu ki he loto kolo, hū. Ko ia kuo ʻunu e kai ʻo 7. 7 ʻa Hihifo, 3 ʻa e Toa. Tuʻu ia e kai he taimi ni, 7 ʻa Hihifo, 3 e Toa ko Maʻafu. Mātuʻaki ko e ongo mālohi eni te na ʻalu naua ʻo fainolo ki he poulu he Falaite, he Tokonaki. ʻA ia ko e fainolo ia ki he 8,000. 8,000 pea mo e 7,000. Ko e ongo foʻi ko ē he ʻaho ni, te na taki 5,000 pē naua ia. Ē, ko e na māhanga pē na he tolu. Taki 5,000. ʻA ia ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Foki mai ki he laini hāfoi e drop kick off mei he Toa. Sene Matakaiongo, mei he laini hāfoi. Ngalingali kuo ha fetongi e timi ko ia ʻa Hihifo. ʻIkai? ʻIo, ko e tokotaha timi ko ia ʻa e Toa naʻe kei fai ki ai e tokanga ʻi he tafaʻaki ko ē laini tataʻo, pea ko eni kuo ʻosi faingamālie. Ē, hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga he laini hāfoi, drop kick off mei he Toa. Sione, tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnu mai ki ai e kapakau ko ia ʻa Hihifo. Hapoʻi fakataha pē mo ʻene knock on ʻe ia ʻe Hingano. Ka kuo vave ʻaupito e aʻu atu ki ai e Toa ia. Feinga ke nau hanga ʻo toʻo e pulu. ʻAi, fakafoki mai ki he knock on. Toe knock on pē Toa. Foki mai leva ki he knock on ʻa Hihifo. Ē, ko e laini hāfoi eni e tafaʻaki ki kō. Laini hāfoi eni e tafaʻaki ki kō e malaʻe. ʻE laini ʻauti ai e sikalamu ai. Kātaki, sikalamu ai e Toa. ʻAi, ko e pulu ia ʻa Viliami Vaenuku. Mita 22 eni ʻo Hihifo, lī ki loto Viliami. Tau eni ʻoku ne toʻo mai e pulu e tafaʻaki ko eni ka kuo vaʻu mai ki ai e tauhoa. Toe moloʻi hifo kia Vaenuku. Feinga ke ne hū mai. Puke ai he tēkolo. Mita 22 pē eni ʻo Hihifo ki ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Sione Matakaiongo. ʻA eni foʻi tolopu. ʻIkai ke ʻalu holunga. Touchdown. ʻOni kotoa. ʻUnu atu ki ai e kapakau ko eni ʻa Hihifo e tafaʻaki ko eni ʻa Soane Langi. ʻAkahi mai Soane. Toe foki atu pē mo e haafe ko ia ʻa e Toa taimi ni. Mono mai ki heʻene kapakau e tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni. ʻŌ, ʻauti. Setareki Baravila. Ko e talavou Fisi eni. Ē, kapakau fika 14 ko eni e Toa. Vave ʻaupito e kava mai ki loto ʻa e senitā ko ia ʻa Hihifo ia, Lātū ʻAkauʻola. ʻO ne tēkoloʻi ki tuʻa. Kapakau ko eni ʻa Setareki. Ē, naʻe meimei tuliki fuka pē. ʻEke, laini ʻauti ia Sione, lī ki loto ʻe Sione, tuku hifo ki lalo. Hihifo, Semisi, ʻalu ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Vikelotu, pea mo ʻenau kau fōueti, tuku mai ki mui. ʻI tamiʻi pē Semisi he ka ne toe hanga ki he tafaʻaki ko ʻAkahi, tō pulu mafua, ʻi he mita 10 ʻauti ki tuʻa. Mita 10 pē ena Hihifo tafaʻaki ko. Tuʻa e kai, 7 ʻa Hihifo, 3 e Toa. Tau konga ʻuluaki eni, tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ko tau fakaofiofi pē he kuata ʻuluaki. Ka ko e pulu ʻa e Toa, ʻIsileli. Laine ʻaut kakato pē ʻa e Toa. ʻIsileli ʻalu atu. Tepiʻi lelei hifo pē ia ʻe Mateaki, Vea, tuku mai ki he tautuaʻā, Sione. Haʻu ai ki tuʻa kia Manatu, lelei hifo, Manatu, kiʻi tami pē Manatu, kei lele pē. Toki ʻalu hifo ki heʻene leʻo kolo, ʻAnitelu kae homo e pulu mei hono nima, ʻo knock on, kiʻi mole faingamālie e Toa. Kiʻi faifaiva ʻa e kiʻi tautuaʻā ko eni e Toa. ʻAi ke, sikalamu ko eni ʻi he mita 10 ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia ko e tafaʻaki eni ki kolo. Sikalamu eni mita 10 ʻa Hihifo. Ka ko e pulu pē ʻa Hihifo. ʻA e sikalamu ko eni tafaʻaki malaʻe eni ki he grandstand. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ke tuʻu maʻu e ongo fōueti. ʻIkai ke tuʻu maʻu e ongo fōueti. Toe fiemaʻu pē ke nau toe faʻu foʻou pē e sikalamu. Pulu ia ʻa Ray maʻa Hihifo. Maʻu ke tuʻu maʻu ʻaupito e fōueti. Lī ki loto Ray, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. ʻAlu ki loto, ʻo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa e Toa, ʻa e Vaenuku. Haafe ko e offside. ʻUnu mai pē ʻa Semisi ki muʻa ki he mita 10 ke ʻaka laine. Hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Havilivili mai mei hake. ʻIkai ke ne ʻakahi. Tepiʻi pē ia. ʻAlu ki he tautuaʻā. ʻAlu, ʻalu ʻo fakatokolahi leʻo kolo ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu hake pē mo e kapakau ko ē ko Soane. Ko Hingano, Maʻasi. Hingano, kei lele pē Hingano, toki taliʻi ia he tafaʻaki ko. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on. Naʻe kiʻi knock on ai ʻa Hihifo. Tonu e foʻi fakakaukau. Ka ko e fanga kiʻi fehālaaki iiki pē. Taimi ko ē ʻoku maʻu ai he ongo kiʻi tautuaʻā. Pāuni tatau pē ongo kiʻi tautuaʻā ko eni. Nau kiʻi faifaiva. Tatau pē tautuaʻā Hihifo, nau maʻu e pulu, tautuaʻā e Toa. Ka ko e pulu ia, pulu ia ʻa Viliami Vaenuku. Pulu ʻa Vaenuku. Maʻa e Toa. Halaufia eni toʻo pulu mai. Haʻu ki loto, tuku ki lalo. Mapelu mai ki ai e toenga fōueti, tuku mai ki he tautuaʻā. Matakaiongo, ʻano ʻakahi māʻolunga ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu ʻikai ke ʻauti, ʻosi tuʻu lelei mai pē ʻa Hingano ai. Kae toe homo pulu ia Teka ki tuʻa. ʻO ʻauti, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe laine ʻauti ʻa Hihifo ia. ʻUnu atu ʻa Hihifo nau toe laine ʻauti pē, ʻi he mita, honau mita 10 pē, ʻa e Toa kātaki. ʻUnu atu e Toa. Ke nau laine ʻauti pē. ʻI honau mita 10, vahaʻa mo e laine halfway. Pulu ʻa ʻIsileli. Lī mai atu pē muʻa ʻikai ke maʻu. Kaihaʻasi ia ʻe Hihifo. Tuku mai ki he tautuaʻā. Semisi Maʻasi. Lele pē Semisi. Mono Hihifo ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Kafa. Homo e pulu ʻo knock on. Maʻu ia he taimi ni ʻe he Toa. Feinga atu ʻa Sione ke lele ka kuo puke he tēkolo. Tuku ki lalo. ʻI he mita 10 pē eni ʻa e Toa eni. Tuku atu ki tuʻa. Feinga ke kiʻi ʻakahi fakatotolo e Toa, ka kuo fakafoki mai. ʻI he ʻuluaki knock on. Fakafoki mai ki he ʻuluaki knock on ʻa e Hihifo. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa e Toa. Mahalo pē kuo tau fakaofi he kuata ʻuluaki ʻo e vaʻinga ni. Ka ko e ʻuluaki semifainolo poulu eni ʻoku tau ʻi ai. Pulu ʻa Vaenuku. Maʻa e Toa. ʻI honau mita ʻe 10, lī Vaenuku takai ko ē ki tuʻa e sikalamu. Toe toʻo mai ʻe Vanu ko e tafaʻaki ko eni. Takai ka ne paasi mai kia Matakaiongo. Hapo lelei atu pē se kona. ʻAlu atu. ʻIo, taliʻi ai tuku ki lalo. Toe toʻo hake pē pulu, toe ʻalu pē. ʻAlu pē ʻa Kanavale. Toki tuku mai ki mui. Hū atu ai pea mo Kafa. Kafa ʻene fute atu. Toe pē nai ha mita 5 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOhokai ʻa Hihifo ia. Tuku ki lalo, fakatātā mai e pulu. Toe toʻo atu pē se kona, takai atu ki loto. ʻOfi e laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Uike loto ko kātaki ko Kanavale. Se kona, aʻu ai ki he laini tataʻo, toe tataʻo ʻa Hihifo ia. Toe ʻunu hake kai ʻo Hihifo ia he taimi ni ʻo 12. ʻUnu hake ʻa Hihifo 12. Kanavale se kona. ʻUnu hake ʻa Hihifo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Semisi Maʻasi pē te ne fai ʻaka. Meimei tuliki tatau e fai ʻaka ʻanenai. Meimei tuliki tatau pē eni mo e meʻa naʻe fai ʻaka ʻanenai. ʻA e foʻi tataʻo ko eni. ʻOsi fokotuʻu ʻe Semisi holomui ki mui. Manga atu ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻikai ke, ʻo, hū, ʻalu atu ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Hihifo ʻo 14 ki he 3, ē? ʻUnu hake ʻo 14 ʻa Hihifo ki he 3 ʻa e Toa. Tau ʻi he kuata hono ua he taimi ni, ʻa ia ko e hīfonga ia e konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakamālō ai pē ʻa e Sinipata Family Food Store, mo e MoneyGram ʻi ai ʻi Longolongo, Hala Hihifo pē ʻi Longolongo. Manatuʻi ko e uike ni nau tāpuni pē fā koeʻuhi ko e uike lotu. Ko e Tokonaki, te nau lele kakato ai koeʻuhi ko hoʻomou ngaahi fakatau ki he Sāpate. Pea hoko atu ai pē Mōnite, ʻa e foki ki he nōmolo. Tolopu mei he laini haafe ʻe Sione Matakaiongo. ʻUnu mai he taimi ni, toʻo lelei mai pē ia ʻe Hihifo mei heʻenau mita 22. ʻUnu mai ki muʻa he taimi ni ki he mita 10. Tuku ki ai, ofi ʻaupito ki he laini out kick ʻo Ray eni ʻoku ne fakaʻatā mai pulu. Tuku mai kia Semisi. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Semisi ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau eni ʻa e Toa, ne tepiʻi hifo ki heʻene leʻo kolo kia ʻAnitelū. ʻAnitelū, ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa, ʻova ai ki tuʻa. Naʻe ʻi tuʻa heʻene 22. Ko ia ʻe foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai. Foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai ʻa ʻAnitelū Tonga. Leʻo kolo ko ia ʻa e Toa. ʻE laini ʻauti ʻa Hihifo ia. ʻA ia ko e veʻe mita 22 eni ʻo e Toa. Laini ʻauti ko eni ki he grandstand. Laini ʻauti ʻa Hihifo. Sione Tutone. Pulu ia ʻa Sione Tutone. Laini ʻauti ko eni. Laini ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. Tolongi atu pē ia ʻi muʻa, tūʻulu atu pē mo ʻEtuate. ʻIkai, ko Paula Fakaosilea. Tuku ki lalo. Kiʻi knock on ai ʻa Hihifo, toe kiʻi mole hanau faingamālie ai. Toe kiʻi mole hanau faingamālie he foʻi lele ko ia ʻa Paula Fakaosilea. Ko ia ʻe sikalamu ai e Toa ʻi loto honau mita 22. Sikalamu e Toa ʻi loto honau mita 22. Tafaʻaki malaʻe ko eni e grandstand. Pulu ʻa Viliami Vaenuku, lī ki loto Viliami, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Hangatonu ki mui kia Sione Matakaiongo, ʻano pamuʻi māʻolunga mai Matakaiongo. Haʻu e pulu ʻo tō teka ki mui, tuli mai ki ai ʻa Soane Langi. Kapakau ko ena Hihifo, lele ki loto. Lī ki loto ki heʻene leʻo kolo kia Maʻafu. ʻAlu ai ki loto kia Semisi. ʻAlu atu ai ki he tafaʻaki ki kō ki heʻene kapakau. Toe fakatokolahi mai ki ai. Pea mo ʻene senitā mei tuʻa, ʻa Lātū. Tuku ia ki lalo. Kei Hihifo pē. Tuku mai ki tuʻa. Semisi. Haʻu ai ki loto kia Uikelotu. Fute atu he taimi ni, kei fute pē Uikelotu. Tuku ki lalo. Tuku mai Ray. Haʻu kia Semisi, fafanga mai pē ʻene kau fōueti ʻo e Tautoʻa he taimi ni. Haʻu ai, toe afe ki loto ʻa ʻEtuate, Uaiti. Mo e pulu he taimi ni. Ofi ki he mita 22 ʻo e Toa he taimi ni. ʻAlu fakafōueti ai pē ʻa Hihifo. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni, Ray, foki ki loto, Semisi. Hangatonu atu e pulu ki loto kia Kuikelotu. Tuku ai ki lalo. Kei Hihifo pea toe fakafoki mai e tafaʻaki ko eni, Sione Tutone. Toe haʻu ai pē ki tuʻa kia Soloni. Kei Hihifo pē, tuku ki mui. ʻAlu ki he tautoʻa e tafaʻaki ko eni ko homo e pulu mei he nima ʻo Sekona. Knock on, maʻu ia he Toa he taimi ni honau mita 22. Tuku mai ki tuʻa e Vaenuku. Fōueti eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Vaenuku, tuku mai ki mui kia Sione. ʻAno pamuʻi māʻolunga Sione ki he tafaʻaki ko eni ko, ʻikai ke ʻauti ia. Tō lelei mai pē ai e Semisi. Semisi Maʻasi, saiti mai tafaʻaki ko eni, takai he tafaʻaki ko. Kei lele pē Semisi, so e saiti mai ki loto. ʻI loto he taimi ni mita 22, ponoʻi hake ki ʻolunga. Ki heʻene senitā kia Lātū. Ka kuo taliʻi atu ki lalo. Mole mai pulu ki he taimi ni ki he Toa. Leʻo kolo eni e Toa he taimi ni ʻoku fute mai pē mo e pulu, ʻAnitelū Tonga. Taliʻi ai ki lalo ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. Ko e ʻikai ke tukuange e tēkolo. Ko ʻena tō ko ē ki lalo kuo pau ke tukuange e tangata pea mo e pulu, koeʻuhi ke ʻatā hono ruck ʻe he faʻahi ko ia. Pau te te kei puke kita faingataʻaʻia e faʻahi ia ko ia hono tukuange ʻenau pulu. Tauteaʻi. Tatau pē ia ʻa e ʻikai ke tukuange tēkolo mo e puke pulu. Ke feinga ko e faʻahi ʻe taha ke taʻaki e pulu, ē. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku lavea e tokotaha timi ko ē ʻa e Toa, hangē te au ko e leʻo kolo pē eni. Fiemaʻu ke fetongi hono vala. Lavea. Kiʻi taʻofi ʻa Vainga taimi ni. Fakamālō lahi ki he Toa ko Maʻafu, ki he Sinbata Family Food Store and MoneyGram. Mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē foki ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga ni. Nau poupou fakalūkufua kinautolu ki he sipoti ko e ʻakapulu. Kei maʻu pē ʻetau fanga kiʻi kau sponsor ke nau poupou mai ki he ngaahi timi. Koeʻuhi ke aʻutaki atu e fakamafola. Sione Matakaiongo, tuku atu ki he laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he mita ʻe 22 pē ko ia ʻo e Toa pē. Tafaʻaki laine ʻauti eni ki kō. Laine ʻauti ai pē Toa. Laine ʻauti ai pē Toa, ʻIsileli Tava. Una ke kia i tō lelei pē ʻa e mateaki. Tuku mai ki he tautoʻa ka ʻoku pehē ʻe he fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Mole e faingamālie ko ia ʻo e Toa. Fili ai ʻa Hihifo ke nau sikalamu ai pē. Fili ʻa Hihifo ke nau sikalamu ai pē ai. ʻI tuʻa pē eni he mita 22 ko ia ʻo e Toa. Tuʻa e kai he taimi ni, 14 e Hihifo, kae 3 e Toa. 14 ʻa Toa, kātaki. 14 e Toa, ʻa Hihifo, fakamolemole. 14 Hihifo, kae 3 e Toa. Pulu ia Ray. Sikalamu ko eni ʻa Hihifo. ʻI he mita 22 ʻo e Toa. Tuku mai ki he tautoʻa. Semisi. Tolongi māʻolunga mai ki tuʻa kia Kafa. Kafa eni ʻoku feinga ʻene saiti ki loto. Nau paasi ʻaki ki ʻolunga. Faʻo paasi ʻa e Toa ia he taimi ni. Foki mai. Pea mo e Toa he taimi ni ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kapakau eni tafaʻaki ko eni ko Setareki. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻUnu mai kia Viliami. Tuku atu ki mui. Siʻi tali lelei mai Sione Matakaiongo. ʻAkahi fakataha pē mo e faʻaki ongo tēkolo. Hangē naʻe kiʻi tōmui e foʻi tali ko ia. ʻIkai, ʻalu pē Vainga. Leʻo kolo eni ʻa Hihifo. Tuku atu ʻe Vainga ki he tafaʻaki ko, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Lahi e nokoni ai. Ife pē fakamaau, ko e mālōlō ia. Mālōlō ia ʻo e tau ko eni. Kuo tuʻu e vaʻe kai. 14 ʻa Hihifo, kae 3 ʻa e Toa. 14 ʻa Hihifo, 3 e Toa. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he mālōlō ʻo e ʻuluaki semifainolo ko eni ʻo e poulu. Toa ko Maʻafu, Hihifo. ʻAi ke ʻunu he taimi ni ʻetau vaʻinga konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, Toa ko Maʻafu mo Hihifo. Tuʻu ko eni e kai 14 ʻa Hihifo, 3 e Toa. ʻE kick off atu ʻa Hihifo mei he laine halfway. Maluʻi ʻa Hihifo he taimi ni tafaʻaki ʻuta. Toa ko Maʻafu mei tafaʻaki kolo. Sēmisi Maʻasi. ʻE tolopu kick off maʻa Hihifo. Tolopu māʻolunga ʻaupito ʻe Sēmisi. ʻAlu hifo. Nau puna hake ki ai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Tuku hifo e pulu ka kuo ʻasi mai tafaʻaki ko eni ʻo Hihifo. Angi he taimi ni ʻa Ray. ʻE hafe ko ia ʻa Hihifo. ʻI heʻene kau lele pulu. Tuku atu. Nounou atu pē. ʻIa Tutone. Sione Tutone. Tuku atu ki lalo. Ray, ʻalu ki tuʻa ki he tautoa, Sēmisi. Nau kiʻi paasi ki ai pea mo Kafa. Toe mono hake ka kuo homo e pulu ia mei hono nima ʻo knock on. Maʻu ia he taimi ni he Toa. Ka ʻoku pehē fakamaau, ʻikai ke ha faingamālie lelei e Toa ai. ʻIa ʻe fakahoko leva e sikalamu. Pulu ʻa e Toa. Sikalamu pulu ʻa e Toa. Sikalamu ko eni he veʻe mita ʻe 22 pē ʻo e Toa. ʻA ia ko e tafaʻaki eni ki kolo ē. Tafaʻaki malaʻe eni ki kolo. Tuliki tokelau hahake eni. ʻE sikalamu ai ʻa e Toa ai. Pulu ʻa Viliami Vaenuku. ʻI holo e sikalamu e kau matatolu ko ena Hihifo. Kamata tepi vave ʻa Viliami Vaenuku kae fakafoki mai. Teʻeki ai ke mita 10 ki mui ʻa Hihifo. Toe ʻunu mai he taimi ni ki he mita 10. ʻE fai ai ʻa e tautea ko eni. Sione Matakaiongo. Ngalingali ʻe ʻAkalaine. Ki he tafaʻaki laine ʻaofi ki kō. Siʻi puke pulu makaʻi atu he taimi ni ʻe tapaʻi laine ki kō. ʻAno tukuʻi māʻolunga hake. ʻAlu, ʻalu, ʻalu e pulu. Tō. ʻO tō ia ki loto, ki loto laine mate. Ki loto laine tataʻo, ʻalu ai ki tuʻa. Ko e foki mai. ʻE foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai ʻa Sione. ʻO sikalamu ai ʻa Hihifo ia. ʻUnu mai ʻa Hihifo. Ko e kelekele lahi ia. Kuo maʻu ʻe Hihifo, nau ʻunu nautolu ʻo sikalamu he mita 10 ko ia ʻo e Toa. Tafaʻaki malaʻe eni ki kō, ofi ʻaupito ki he laine ʻauti, tafaʻaki fakahahake ki tuʻa. Pulu ki loto Ray, takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toʻo mai, haʻu ki tuʻa kia Sēmisi. Sēmisi, nau kiʻi helekosi pē, hangatonu ki loto pē mo Lau. Lātua Kauola. Lātua ʻoku kei lele pē, hangatonu ki loto kolo. ʻO tataʻo. Masi, ko e kiʻi foʻi saiti ia, ʻoku ʻikai ko ha. Hangē ko e mataʻi faingofua e foʻi saiti ia, masi. Ka ko e hā molemole eni. ʻI saiti ki loto, ko e hangatonu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Senitā ia Hihifo, Lātua Kauola. Toe aʻu ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. ʻUnu hake pē kai ʻo Hihifo heni. Ka Hihifo 19. Toe ʻakahi ʻa hū. Palaki ʻa 21. Palaki kai ia 21 ki he 3. Vave ʻaupito, ʻaupito e lele kai ia Hihifo. Palaki kai ʻo 21 ki he 3 he taimi. Tuʻu hake pē eni konga hono ua. Kapau naʻe siʻi ʻilo pē eni he ngaahi kautaha Hihifo ke nau ʻunu mai ʻo sponsor ai. Foki mai ki he laine halfway. Drop kick off mei he Toa. Sione Matakaiongo. ʻAno tolopu māʻolunga atu ʻe Sione, ʻalu atu, ʻalu hifo. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Pukelotu. Hangatonu mai pē mo e pulu he taimi ni. Tuku hifo ki lalo. Maʻu pē Hihifo, Ray. Tuku mai ki muʻa kia Sēmisi. Tolongi fakalaka mai pē Sēmisi kia Lātū. Lātū ena, faki te kolo ua. Hifo hifo ai pē ki lalo kia Kafa. Tuku mai ki heʻene leʻo kolo ki he tafaʻaki ko eni kia Sani. Ka ʻoku pehē fakamaau kātaki ʻene kiʻi paasi muʻa ko e paasi ko ia. Toe mole e faingamālie lelei ʻo Hihifo. Kae kehe, pulu he taimi ni ʻoku ʻi he laine halfway tonu. Ka ko e pulu ia, kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻikai kiate au ko ha taha e timi ko eni ʻa Hihifo. ʻE fiemaʻu ke kiʻi palati mai ki tuʻa. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku hū atu ki loto ʻa taimi ni. Sniper Langi ki loto he taimi ni. Fika 18. ʻE ko e hū atu pē ki he hū ua. ʻIkai kiate au ko Fakaʻosi Lea naʻe ʻoku haʻu ki tuʻa he taimi ni. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Pulu ia ʻa Hihifo. Kātaki pulu e Toa. Sikalamu eni e Toa he halfway tonu eni. Tautea free kick. Viliami. Tepiʻi pē Viliami. Hangatonu mai taimi ni. Haʻu. Tēkoloʻi atu e mita 10. Tuku ki lalo. ʻAlu pē vaʻinga taimi ni. Matuʻu e hafe nau fihia ʻi loto. Toʻo atu taimi ni. Tuku atu ki tuʻa kia Tau. Tonga. Kae pehē fakamaau kātaki. Naʻe kiʻi knock on ka koeʻuhi naʻe teʻeki ai ke mita 10 e holomui ko ia ʻa Hihifo. Toe tautea foʻou pē. ʻUnu mai mita 10. Mita 10 eni ʻo Hihifo. Sione. Tepiʻi pē ia ka ne ʻalu ʻo pamuʻi māʻolunga ki ʻolunga. Ki he loto kolo. Toʻo lelei mai pē Maʻafu. Mei ai Sitani. Foki mai mo e pulu. Tuku mai kia Semisi Maʻasi. ʻAlu ʻo ʻakahi māʻolunga mai Semisi. Haʻu. Hapo lelei atu pē kapakau ko eni ʻa e Toa. Paula. Paula. Foki mai he taimi ni. Tuku ki lalo. ʻI he laine halfway. Toa eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Haʻu atu ki ai ʻa Viliami. Hafe. Feinga ke fakaʻataʻatā mai pulu. Tuku hangatonu mai ki mui kia Sione. Matakaiongo, ke ʻakahi mai Sione, tō he loto mita 22, ko hono hoa fesi pē ena, Semisi Maʻasi. Hihifo, hangatonu mai mo e pulu, toki paasi atu ki loto, ki heʻene kau tautuaʻa he taimi ni. Tuku ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē. ʻOsi ai ʻa Hingano. Hingano, leleʻi mai ki loto, taliʻi atu ki lalo. Tuku mai ki mui. Mapelu atu pea mo Solon. Kae kehe, ʻalu e lau ko ē tafaʻaki ki kō he taimi ni. Hihifo. ʻAlu hake kia Lātū. Lātū ki heʻene kapakau ki kō kia Hingano. Taliʻi atu ʻa Hingano. Kau kei ʻalu he taimi ni. Hangē ʻoku mole pulu ia ki he Toa he taimi ni ʻi honau mita ʻe 5. Takai mai pulu pea mo ʻIsileli. Tava. Tuku fai ki lalo. Toa he taimi ni honau mita 10 ʻoku ʻi ai e pulu ai. Feinga ke fakaʻataʻatā mai ʻe Viliami ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo. Ko e tāmateʻi ʻuluaki, ē? ʻOku ʻuhinga pē tāmateʻi ʻuluaki, ʻe nau tākoto atu ʻanautolu, ē? ʻOku vakai hifo ki lalo ki he grandstand, ngalingali ʻoku faingamālie pē ʻa Paula, fakaʻosi lea. ʻA e hū ua ko eni ʻa Hihifo naʻe kiʻi palati mai ki tuʻa. Ngalingali pē toe foki ki loto. ʻA e ʻuhinga ʻe toe foki mai pē ʻa Sniper ki tuʻa. Mahalo kuo ʻosi tuʻo taha e ala Sniper ki he pulu. Ka ko eni kuo toe foki atu pē ki loto ʻa Paula fakaʻosi lea. Hū ua ko ia ʻa Hihifo. Foki atu pē ki he line out ko eni. Ka ko e line out foki ia ʻa Tava, line out ia ʻa ʻIsileli. Maʻa e Toa. Lima ʻe si, tepiʻi foki ia ʻe Hihifo taimi ni. Ray. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toʻo hake pulu ai ʻe Vikelotu. Vikelotu, fute mai mo e pulu, tuku ki lalo. Toʻo mai Ray, tuku mai ki he tautuaʻa, Semisi. Haʻu pē ai kia Kafa. Taliʻi atu ki lalo. Kei Hihifo pē taimi ni he tafaʻaki halfway ko ia ki he Toa. Toʻo hake Ray, fihia ia ai. Tuʻu atu ʻa Semisi ʻo tuʻu hafe pē. ʻAlu hake kia Vikelotu. Kamata saiti pē ʻa Vike kae homo. Hekea, hekea hono vaʻe ʻo tō ki lalo. Toe tuʻu hake pē ʻo fute atu. Tuku ki lalo. Ray, tuku atu ki he tafaʻaki ko ē. ʻAlu atu kia Solon. Solon ena ʻoku kei fute pē. Tuku mai ki mui. Ray. Tuku mai kia Semisi. Haʻu e fakalaka ai pē ai ki heʻene kau fōueti ai. Ko eni ko Sekona eni ʻoku ʻi ai taimi ni. Kanavale. Fute ʻa Kanavale. Kei mono mai pē ki mui ki heʻene kau fōueti pē. ʻAlu atu pē mo ʻAnitelu. Tuku ki lalo. Semisi Maʻasi. Paasi atu kae ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Vikelotu. Kae tokoni ai ʻa e pulu. Ko e moleʻanga ia ʻo e hokohoko mai e ngaahi feisi ko eni ʻa Hihifo. ʻIkai ke tau kuo kiʻi tokoto ʻi loto malaʻe, ʻikai tuʻa malaʻe heni, kiʻi tokoto ai ʻa Kanavale. E fika 7 ko eni ʻa Hihifo. ʻI tuʻa, ko hono vaʻe ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni, kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Ngalingali ʻoku ʻi ai e fetongi ia ʻa e Toa. E 16 ena ʻoku lele ki loto. ʻA ia ko ʻAsiteli. ʻIa, ko e fika 25 ena ʻa e Toa ʻoku lele ko ē. Ko e ʻalu ʻo kapakau. Hangē pē kiate au ko Poasi. ʻA e fetongi ko ia. ʻA ia ko e fetongi mai pē, ʻa ia ko e fetongi ia ʻi loto he taimi ni ʻa e Toa. Ko e fetongi ʻi he matatolu, pea mo e kapakau. Lātū Napaʻa, ʻoku hū mai ki tuʻa. Fetongi ʻe taha ʻa Hihifo he taimi ni, ngalingali fetongi ʻa e Maʻafu. Topasi. ʻAlu atu pē Topasi ʻa fetongi ia. Fetongi hangatonu pē ia ʻi he breakaway ia. ʻA ia, loto pē ʻa Sniper. ʻAlu ki loto mo Topasi. ʻA ia ko e fetongi ʻe ua, kae kehe, toki ʻunu pē ʻetau ʻalu e vaʻinga. Tuʻu masi Misi Maʻasi e tafaʻaki ko eni ki he grandstand ni. Ka ko e sikalamu foki ia ʻa Toa, lī ki loto. Tuku mai tafaʻaki, foʻi tali tōmui ia Sione Matakaiongo, ko ʻene fakatokangaʻi ko ia. Fakatokangaʻi ko ia. Fakamaau. ʻA ia ko e foʻi tali tōmui ko Sniper ena, naʻa ne fai e foʻi tali tōmui ko ia. ʻUnu mai fakamaau, tauteaʻi ai ʻa Hihifo ʻi he veʻe mita 22 pē ko ena ʻa Hihifo. Ui mai kapiteni ko ē ʻa Hihifo, Sione Tutone, pehē foki kia Sniper. ʻE kiʻi tuku mai Sniper ki tuʻa ʻi he miniti ʻe 10, foʻi tali tōmui ko ia. ʻA ia ko eni ʻoku faingamālie mai pē ʻa Sione Matakaiongo ke foki mai. Ko ia naʻe tali tōmui. Foki mai Sione ki ʻAkalaine. Maaka e pulu ʻi tuʻa heʻene mita ʻe 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki malaʻe ko eni. Tuku māʻolunga mai ki he laine ʻauti ʻo haʻu ʻauti atu pē ki he mita ʻe 5. ʻAuti eni mita ʻe 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Hihifo. ʻE laine ʻauti ai e Toa. Laine ʻauti ai e Toa ʻi he mita ʻe 5. Pulu ai pē ia ʻa ʻIsileli Tava. Pulu ʻa ʻIsileli. Laine ʻauti kakato pē Toa. ʻI atu ʻa kiʻi heuʻi e pulu ʻe Hihifo. Ka kuo toe mafua mai pē ki he tafaʻaki ko eni e Toa, mita ʻe 5 eni. ʻOsi ʻi ai e faingamālie e Toa he taimi ni ke knock on. Nau fakamaʻu atu e laki ai. Tuku mai ki tuʻa Viliami. Viliami, ʻalu atu ki loto pea mo Tau. Tuku ki ai. Kei Toa pē, Toa ko Maʻafu. Hū mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. Fute atu, fute atu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo e Toa ko Maʻafu, hangē kiate au ko ʻIsileli Tava, ko ʻenau huka. ʻIsileli Tava, aʻu ʻa Toa ko Maʻafu ki he laine tataʻo. ʻAlu hake e kakai Toa ʻo valu. ʻAlu hake e kakai Toa valu. Tataʻo ko eni ʻa ʻIsileli Tava. 8 e Toa, 21 ʻa Hihifo. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito e anga e fetukuaki e vaʻinga ia. Kei faingamālie lōua pē ki he ongo timi ʻa e ikuna ʻo e vaʻinga ko ia ʻaho ni, 8. ʻAlu hake Toa 8, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. 8, 21. Sione Matakaiongo te ne fai ʻaka. Mei he tafaʻaki ko eni. Meʻa naʻe faʻa ʻaka ko eni ʻanenai ʻa Sēmisi Maʻasi. Kae kehe, ʻalu atu, ʻalu atu. Hangatonu atu ʻo hū. ʻIa ʻunu e kai he taimi ni ʻo 10. 10 ki he 21. 10, 10. Hala ke kai 10 ki he 21 he taimi ni kei faingamālie lelei e kai ia ki he ongo timi. 21 ʻa Hihifo, 10 e Toa. Kamata eni e fetongi eni ki loto. Fika 23 eni ʻa Hihifo, ko Kōfiki Kapetā. Hū ki loto. Ngalingali e hū ʻa Kōfiki ki loto ki he tautuaʻa. ʻAi ko e hū ʻa Kōfiki te na fetongi naua pea mo Lātū. ʻAi ka tau ko Lātū ʻAkauʻola. Ko eni hū mai ki tuʻa. ʻAi ke, tolopu māʻolunga Semisi, Maasi. Haʻu, haʻu e pulu, toʻo lelei pē ʻa ʻIsileli. Tava, e Toa, tuku hifo ki lalo. ʻI loto eni honau mita 10. Viliami, hangatonu ki mui kia Sione Matakaiongo. ʻI loto heʻene mita 22, tukuʻi mai ki ʻolunga. Haʻu, ʻikai ke maʻu lelei hapo Semisi Maasi mei heʻene mita 22. Kae knock back pē. Foki mai he taimi ni Semisi, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Mono hake pulu ka kuo knock on ki muʻa. Tōmui pē ʻene tukuange hake pulu. Homo e pulu ia ʻalu ia ki muʻa. Mei he tēkolo. Knock on ai. ʻUnu mai ai e Toa ʻo sikalamu. ʻUnu mai e Toa ʻo sikalamu. ʻI he halfway. Mita ʻe 5 ki loto mei he line out ko eni grandstand. ʻA ko e sikalamu ia e Toa. Lea mai Nuku. Lī ki loto e Vainuku. Toʻo pulu atu he taimi ni ʻa ʻIsi. Halaufia. Takai ki loto, tali atu ki lalo. ʻI toʻo hake pulu ai ʻe Mateaki Vea. Kei Toa pē he taimi ni. Toʻo hake Tau. ʻOsi ʻi ai e faingamālie tautea e Toa. Ko e offside ʻa Hihifo. Halfway pē eni ʻoku ʻi ai e tautea ko eni. Kae lau. Ko Sione Matakaiongo eni ʻoku ʻunu mai ki ai. ʻAka laine pē. ʻAka hanga mai ki he line out ko eni e tafaʻaki faka-Hihifo grandstand. Tuliki Santelu, hanga ki ai. ʻAno pamuʻi māʻolunga. ʻAlu atu ʻo ʻauti lelei ki tuʻa. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Mita ʻe 16. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo Hihifo. ʻE line out ai e Toa. Tuʻu e kai 21 Hihifo, 10 e Toa. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Kuata hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Line out ia ʻa ʻIsileli Tava. Maʻa e Toa, line out nounou pē Toa. Lī atu, ʻalu hifo ki lalo, tuku ki tuʻa ʻe Viliami, kia Sione Matakaiongo. ʻAlu ai pē ke ʻosi ai mo ʻene kau fōueti ai, Lotu. Sailosi, tuku ki lalo. Kei Toa pē, Viliami, nounouʻi mai pē ki muʻa kia ʻAsipeli. ʻAsipeli, fute atu mo e pulu, homo e pulu ia. ʻAi ka te au knock on, ʻio, homo e pulu knock on. ʻI ai e fetongi e Toa. Fakatokangaʻi ko e fika 20 eni ʻoku hū ki loto ko Tahiua Mafi. Fika 20 eni e Toa. ʻE fakatatau ki he tau lisi. Tahiua Mafi. ʻA ia ko e hū pē ʻo fetongi he fōueti, ē. Fetongi e matatolu. Ka, fetongi pea mo ʻOpeti. Fetongi pea mo ʻOpeti Moala. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻalu hifo pea mo Sisi. Sisi Vaenuku ke toe fetongi mo ia ki loto, fika 18. Kamata e hū e fetongitongi he kuo tau ʻunu kitautolu ke tau fakaofi ki he kuata fakaʻosi. Hīfonga e tau ko eni. Kei loka e kai he taimi ni, 21 ʻa Hihifo, 10 e Toa. Fakamālō lahi atu ai pē foki ki he Sitipata Family Food Store. ʻA ena ko ia ʻi Longolongo, Hala Hihifo. Fakamālō atu ko e poupou ki he timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Poupou fefeka ia e timi e Toa ko Maʻafu. Mālō e poupou. Fakamālō lahi eni kia Lutolofi Foundations ʻo Nuʻusila. Lutolofi Foundations ʻo Nuʻusila. Pea mo ʻAositelēlia mo ʻAmelika. Ka ko e poupou ia ki he timi ko ena ʻa Hihifo. Mālō e poupou ki he timi ʻa Hihifo. Toe fakamālōʻia ai pē foki e foʻi tulu tā Social, Economic and Environmental Developments. Pea ʻoku ʻiloa pē ko e SEED, ko e fakanounou ia e SEED. Ko e Haʻatafu Women's Group, poupou ai pē ki he timi ko ia ʻa Hihifo. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga ni, ko e tokoni fakalūkufua ki he ʻakapulu mo e sipoti ʻi hotau fonua ni. Mālō e poupou, mālō e poupou. ʻUnu mai e ngaahi kiʻi kalapu Hihifo, ʻoku nau ongoongoʻi pē, ko e poulu ʻa Hihifo, ē? Kae kehe. ʻAlu e vaʻinga he taimi, fakamālō atu. Ko e Toa ko Maʻafu eni ʻoku nau ʻoho kai he mita 22 ko ia ʻo ʻIsi Halaufia eni ʻoku tokoto ʻi lalo mo e pulu. Aʻu atu ki ai ʻa Viliami, tuku ki mui, ʻalu atu mo ʻIsi. ʻIsileli Tava eni kei fute atu pē ki loto he mita 22 ko ia Hihifo. Tuku ʻi loto mālie ai, hangatonu pē eni ki loto kolo. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo, ʻikai ke tukuange e tēkolo. Tautea ko eni ne maʻu hangatonu ki loto kolo. ʻAno tepi vave pē Viliami. Tuku ʻi ki tuʻa ke tautoa ki he tafaʻaki ko Fakatokolahi ka ʻoku pehē fakamaau ʻikai foki mai. ʻOsi vakai fau ki lalo he grandstand heni muʻa. Faofao atu ai e kau fetongi ia he taimi ni ke hū ki loto. ʻOsi atu mo e kāti ʻengeenga ko ia ʻa Sniper. Maʻa Hihifo. Matiu lolotonga tō 14 he taimi ni ʻa Hihifo ia. Tukuʻi mai he taimi ni e Toa. ʻOho kai e Toa he taimi ni loto. Mita 10 eni ki loto kolo ko ia ʻo Hihifo he taimi ni. ʻAlu atu mo ʻAsipeli, Vuki. Toʻo atu e ʻIsileli. Tava, fute atu ki loto. Mita 5 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOho kai e Toa. Ngali ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia Hihifo. Toʻo mai pulu ia ai e Kaufusi. Takai ki he Kaufusi he tafaʻaki ko. Mono ai ki heʻene kapakau ki ko nau taufetuli mai he taimi ni. Vave ʻaupito e holomui atu e leʻo e kapakau ko eni ʻa e Toa mei he tafaʻaki ko eni ʻa Paula. Fakavā mo e ʻanga. Foki mai Paula, monoʻi mai kia Sione. ʻAkahi mai Sione. Offside ko Toa, ka ʻoku maʻu ia Hihifo he taimi ni. ʻAlu atu he taimi ni pea mo ʻAiveni Tutone. Tuku ki lalo. Tuku mai Ray he tafaʻaki ko eni, ʻo, foʻi tautea e taha Hihifo. Pea ngalingali naʻe ʻoku ʻikai ko e knock on ko e tā e pulu. Fakamaau kapau ʻe toe sio fakalelei pē, kae kehe. Ka ʻoku ʻalu e vaʻinga. 17, 18 eni ʻa Hihifo ʻoku hū ki loto. Ko 17, 16, ē? ʻIo, 18, ko Sniper pē ia ʻoku toe, ko ʻene foki pē ʻanai mei heʻene sin bin. Ka ko e 17 ko ʻIloa Tau, hū ki loto e timi ko ia Hihifo. Fetongi hangatonu pē ʻi he matatolu. Ka ko e sikalamu ai pē ia e pulu fai fetongi e timi ko e Toa ʻe ua. Toki lave pē ki ai heʻetau fononga. Toʻo pulu, takai ki he tafaʻaki ko ē ki ko, Kofiki. ʻAlu ki tuʻa. ʻIkai ke Maʻasi, ē? ʻIkai ke. Sēmisi Maʻasi eni mei tuʻa. Hū mai ki loto. Ka ʻoku ʻi ai e tautea he taimi ni ʻa Hihifo ko e tali māʻolunga. Tepi vave pē ia ʻe Ray. ʻAlu atu. ʻA ʻene kiʻi sokaʻi ki ʻolunga. Maʻu hifo ia ʻe Viliami Vaenuku. ʻAlu hifo ia pea mo e pulu. Toa eni ʻoku nau ʻalu mo e vaʻinga he taimi ni tafaʻaki ko. Hū hake ai. Pea mo e kau foueti mo e tautoʻa ko ia ʻa e Sisi, Vaenuku ena, tali atu ki lalo. Toʻo mai Viliami, tukuʻi mai ki tuʻa. Maʻu ia ʻe Lotu Vunipola, tukuʻi mai ki lalo. Toe tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo ko e offside. Tautea ko eni he mita 10 pē ʻo Hihifo eni. Tafaʻaki ko e malaʻe. Ka ʻoku ʻi loto ʻa e fakamaau laine. Pe ko e hā ha meʻa naʻe fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa e Toa ʻoku ne lolotonga tokoto ʻi loto malaʻe. Pea ʻoku ʻunu mai mo e fakamaau laine, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku talanoa ki ai ki he fakamaau. Pe naʻe ʻi ai ha kiʻi vaʻinga fakatuʻutāmaki. Ui mai mo e fika ko ia, ko hai e fika ko ia. Hangē kiate au kuo fakaʻosi lea e timi ko ia ʻa Hihifo. Ko ia eni ʻoku fai e toe sinipini mai pē ki tuʻa ʻa fakaʻosi lea, Paula fakaʻosi lea. ʻAi kiate au ko e tali tōmui ē, ʻai pē. Meʻa fetongi taha timi ko ia ʻa Hihifo ai pē. Fakatokangaʻi ko e fika 19 eni ʻoku faofao atu ʻi lalo ko ʻAliki Lātū ke hū ki loto. Ka ko e tautea eni. Sione Matakaiongo, mākaʻi e pulu mei he mita 10 ko ia ʻo Hihifo. Hanga atu ki he tafaʻaki laini ʻauti ko, ʻakahi māʻolunga atu, ʻalu, ʻalu, ʻalu. ʻAuti lelei pē ʻi loto. ʻE, mālie. Fakamālō lahi ai pē foki heni ki he Sinipata Family Store mo e MoneyGram ʻi Longolongo, poupou he timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Fakamālō atu ki he Lutolofi Foundations ʻo Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika, poupou ia ki he timi ʻa Hihifo, ko e foʻi tulutā Social, Economic and Environmental Developments, ko e SEED, Haʻatafu Women's Group, poupou ia ki Hihifo. Pea mo e fakamālō ai pē foki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga ni. Pulu e Toa. Tukuʻi lelei pē laini ʻauti e Toa, mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Hihifo he taimi ni. Nau fakamaʻu ai, feinga ke nau teke, taufutuʻu mai Hihifo. Feinga ke angi. ʻE, mapaki mai ʻa ʻIsileli tafaʻaki ko eni. Kei fute pē ʻi ʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo, mita ʻe 2, mita ʻe 1 ki he laini tataʻo he taimi ni. Toa eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Viliami, nounouʻi mai. ʻIkai ke maʻu lelei, toe knock on e pulu ia ʻe Toa. Mole hano faingamālie. Mole hano faingamālie knock on ko ia. Kei tuʻu e kai, 21 Hihifo, 10 ʻa e Toa. Mālie. ʻOsi eni pea fetaulaki ʻa Nukunuku pea mo Haʻateiho. ʻOku ʻi ai ha kau sponsor ia ʻa Nukunuku mo Haʻateiho. ʻAtā, ʻatā ʻaupito e malaʻe ia. Sio mou meʻa mai pē ki he ngaahi tau ʻene mālie. Pulu ia Ray. Maʻa Hihifo, nau mita 5 pē. Liki to loto Ray. Teke lelei ʻa e sikalamu ʻe Toa. ʻO tauteaʻi, movete sikalamu ko ia ʻa Hihifo. Viliami, tepiʻi pē Viliami. ʻAlu atu, Vaenuku. Pē fakamaau, ʻo leva. Naʻe kiʻi knock, tepiʻi pē Viliami ia ʻo knock on ʻene tepi ʻana ia, ē. ʻAi ko ʻene lī pē ko e pulu ʻo tukuange mei hono nima ʻo ʻakahi ʻaki hono vaʻe, ko e knock on ia. Kuo homo e pulu ia mei hono nima. ʻIkai ke fakatokangaʻi ia ʻe he tokolahi e kau vaʻinga e kiʻi fehālaaki siʻisiʻi ko ia. Ko e tukuange pē pulu mei hono nima ko e knock on ia. ʻAi ko hono ʻai pē foki hono taaʻi e pulu ʻaki e vaʻe. Kae kehe. Lī ia ki loto Ray. Ko e toe holomui pē sikalamu ʻa Hihifo. Vave ʻaupito hono tuku mai ki mui kia Maʻafu. ʻA hono kiʻi sokaʻi mai Maʻafu he taimi ni, nau foki mai ki ai. Toʻo atu e pulu ʻe Tau. Tonga ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e Toa. Ko e fusi e Falani. Teʻeki ai ke tau pehē pē ko e talimuʻa pē. Teʻeki ai ke ala ki he pulu, ka kuo lele atu ʻo fusi e Falani, teʻeki ai ke aʻu mai siʻi ki he pulu. Tauteaʻi ai. Mākaʻi mai pē Sēmisi Maasi, tukuʻi mai ki he laini ʻauti ko eni. Haʻu e pulu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa, ʻauti mai eni ki he vahaʻa laini halfway mo e 10. ʻAlu e fetongi ki loto. Toa, fika 19 eni ʻa e Toa. Carl Senf. Fika 19 ko ena, fika 22 ena ʻa e Toa. Ko Sēmisi Poasi. ʻA ia ko e kau fetongi ia ki loto he taimi ni. ʻAi ngali fetongi mai ʻa Kulisi Halaufia ki tuʻa. ʻA e timi ko ia ʻa e Toa. ʻIsi, ʻa ʻIsi, ē? Ē. Kae kehe, ʻalu he taimi ni Vaʻinga, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Nau ruck ai he halfway, tuku atu ʻe Ray ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau forward ko eni ʻa Hihifo naʻe toki hū mei tuʻa. Feinga Ray ke ne fakatātā e pulu. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Sitani, Maʻafu. Sitani eni ʻoku ʻunu mai he taimi ni ʻo fesi. Kiʻi ʻunu ki tuʻa Semisi Maʻasi. Kae kehe, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu ki loto pea mo Sniper. Taliʻi ai ʻa e foʻi tali māʻolunga ia, ē. ʻIo, tauteaʻi he fakamaau ʻa e Toa, tali māʻolunga. Mita ʻe 10 eni ʻa e Toa. Hangatonu ki he loto kolo. Ko e hā e lau ʻa Hihifo, hangē kiate au ko Sitani Maʻafu eni ʻoku kiʻi tokoto ʻi loto malaʻe he taimi ni. Ka kuo ʻosi ʻunu mai Semisi Maʻasi ia. Ngalingali e ʻaka fakahū. ʻIo, ʻaka fakahū ai pē ʻa Hihifo ia. ʻIkai ke ngata pē he kapau ʻe hū ʻe tānaki e kai, pea kapau ʻe hala, ko e kiʻi kai taimi pē. ʻOku tuʻu e kai 21 ʻa Hihifo ki he 10 e Toa he taimi ni. Ko e hono ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai, kuata eni hono tolu, tau ʻunu ki he kuata hono fā, ki he hīfonga ʻo e vaʻinga ko eni. Semisi, ʻakahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu atu ʻo tau he pou ʻo hū ki loto ʻo hū. ʻIo, tau he pou ʻo hū ki loto ʻo hū. Toe tānaki e kai ʻo Hihifo ia, ʻaki e foʻi 3 ʻo 24. 24 Hihifo ki he 10, ē? 24 ki he 10, ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he konga hono ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laini halfway, ʻe tolopu kick off mei ai e Toa, Sione Matakaiongo. Fakamālō heni ki he Sinbata Family Store, mo e MoneyGram ʻo Longolongo, poupou ki he timi e Toa. Tolopu kick off mai ko eni, tō pulu ʻe mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toki maʻu ia ʻe Hihifo he taimi ni. Maʻu ʻe Hihifo ʻi tuʻa honau mita ʻe 22. Ray, hangatonu ki mui kia Sitani. Tolongi Sitani ki loto kia Semisi Maʻasi. Semisi kiʻi tamiloi pē ka lele pē. Kei lele pē ʻa Semisi. Aʻu hake laini halfway. Toki monoʻi hake Semisi ki tuʻa kia Kafa. Kafa, toe mono mai ki loto kia Semisi. Semisi ʻai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, ko e foʻi lele mālie ʻaupito ia naʻe fai ʻe he tautuaʻa ko ia ʻa Hihifo. ʻO aʻu ai ʻa Semisi Maʻasi ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo Hihifo ia he taimi ni. ʻO 29, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 29, 29, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ē. Ngalingali kuo ʻosi atu e tautea ʻo Faʻosilea, ko eni foki ki loto. ʻO Paula Faʻosilea Hihifo. Ko e kai ko ena Hihifo naʻe lolotonga pē ʻenau toko 14 pē ʻanautolu. ʻAi ke fakamālō lahi atu ai pē. Fakamālō lahi atu ki heʻetau kau sponsor. Toe ʻa e ʻaka meia Semisi Maʻasi. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Manga mai ki mui. 29. Manga atu he taimi ni ʻa Semisi ʻakahi. ʻAlu atu. ʻIkai, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 29 ki he 10, ē. 29 ʻa Hihifo. 10 ʻa Toa. Ko e fetongi he taimi ni he timi ko ia Hihifo. Hangē ka toe foki pē ki loto ʻa e, ʻikai, ʻikai, ʻikai. Mahalo ko e ongo toe ongo tama ko ē ke hiki mai masiʻi ko ē ʻi loto. ʻOku lolotonga ʻi ai e tokotaha timi ko ena Hihifo ʻoku tokoto. Hangē ka ko ʻenau fika 8. ʻA Hihifo. Uike Lotu. ʻO ia, ko eni ʻoku taki mai ki tuʻa. Ko e hoko atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai ʻa Sione Matakaiongo. Aʻu pē pulu ʻo mafua hake ia ʻia Kaufusi Vakalahi. ʻO knock on ia. ʻA ia e sikalamu ʻa e Toa. Sikalamu ʻa e Toa ia ʻi he vahaʻa mita 10 mo e 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki malaʻe ko eni grandstand. Te nau sikalamu ai, ka ko e pulu ia ʻa e Toa. ʻA ia ko Molisi eni ʻoku ʻilo, ʻe ka Viliami. Takai toʻo pulu mai tafaʻaki ko eni ia ʻa Tau, Tonga. Mono ki loto ʻe Tau kia Mateaki. Mateaki, Toa eni ʻoku nau ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Tuku mai ki tuʻa. Hū atu ai pea mo Carlsen. Tuku ai ki lalo, kei Toa pē. Toe foki mai pē ʻa Leleifi ʻo hafe he taimi ni. Tuku ki lalo. Angi pē taimi ni. Leleifi, tuku mai ki mui kia Sione Matakaiongo. ʻA ia pē eni kiʻi foʻi tolopu loi pē ia ʻaʻana ka foki mai. Hangē te ne pehē Sēmisi naʻe ʻi ai ha kiʻi advantage. Kau Sione. Matakaiongo, kau ka naʻe ʻikai, ē. Mei ke. Tolopu vave pē ʻa Sēmisi Maʻasia mei he tafaʻaki ko. Monoʻi ki heʻene kapakau ko ē ki kō. ʻAlu hake, Hihifo, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻI he mita 10 pē ʻo Hihifo. Tuku ʻi lōloa mai ki loto. Kau fōueti eni ʻa Hihifo eni ʻoku nau taki mai e pulu he taimi ni. Ray. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Paasi mai. ʻAlu atu pea mo Kafa. Kafa. Monoʻi hifo Kafa ki loto kia ʻAnitelū. Kae hifo fakamaau ko e knock on. Knock on ʻa Hihifo. Fakamālō atu ai pē heni ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō heni ki he Lutolofi Foundations ʻo Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika. Poupou he timi ʻa Hihifo. Fakamālō ki he foʻi tūʻuta Social Economic and Environmental Developments, pe ko e SEED, ʻa e Haʻatafu Women's Group, poupou ki Hihifo, mālō e poupou. Sinipata Family Store, Longolongo, poupou ia ki he Toa. Lī ki loto ʻe Leleifi, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu ko ē, vave ʻaupito hono ʻaofi hake ʻe Hihifo he taimi ni ʻa e sikalamu, tuku ki lalo, Leleifi. Hangatonu ki mui kia Sione. ʻAno pamuʻi māʻolunga ʻe Sione ki mui ki he tautoʻa ko ia ʻa Hihifo. Hapo lelei mai pē ia ʻi loto ʻe Soane. ʻAlu e laku ki tuʻa Sēmisi. Sēmisi ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki ko ia ki kō ia Tōpasi. Kātaki. ʻIo, ʻalu e vaʻinga he tafaʻaki ko. Tuku ki lalo, ʻova hake ʻa Hihifo he tafaʻaki halfway ki he Toa. Tuku mai ki mui. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni ʻe Stani. Haʻu e pulu aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni ia ʻAnitelū. ʻAnitelū eni ʻoku saiki atu ki loto. Tuku ki lalo, aʻu atu kia Ray. Ray ke ne fakatātā e pulu he taimi ni. Tuku ki tuʻa. Ki heʻenau fōueti mo e tautoʻa. ʻAlu atu pea mo Tōpasi. Ray, tuku mai ki mui kia Stani. Stani ki tuʻa, kia Sēmisi. Sēmisi, ʻene kiʻi paasi hake ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē ʻene kau tautoʻa, ʻene kapakau ʻi he tafaʻaki ko. Hihifo eni ʻoku ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo e Toa he taimi ni. Tuku mai, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu, ʻalu atu. Toʻo pulu atu ai pē ʻi loto, ʻEtuate Uaiki, kau pē fakamaau ʻe kiʻi knock on ai ʻa Hihifo. Ko e mole faingamālie ko ia ʻa Hihifo ai. He knock on ko ia. ʻA ia ʻe sikalamu mai e Toa ʻi honau mita ʻe 10 ki honau laini tataʻo. Sikalamu e Toa, mita 10 honau laini tataʻo. Pulu ʻa Manatu, Leleifi. Toa, lī ki loto ʻe Manatu, takai ki tuʻa ko Sikalamu, homo e pulu mei hono nima. ʻO knock on kiʻi foʻi fehālaaki leka ia ʻa Manatu. Ka ko e faingamālie ia. Ka ko e faingamālie ia ki Hihifo. ʻOku fakatokangaʻi ko e fika 22 eni ʻa Hihifo ʻoku lele ki loto ko eni. Ko Tēvita Manumanu. Hū ki loto. ʻA ia ko e ʻalu atu ʻa Tēvita ʻo na fetongi he haafe pea mo Ray, ē? ʻAlu atu ʻa Tēvita Manumanu, fetongi mo Ray, ʻi he haafe. Timi ʻa Hihifo. Hū atu pē ʻa Tēvita ʻo lī ʻene foʻi sikalamu ko eni. Sikalamu ʻa Hihifo, mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa e Toa. ʻI mei tafaʻaki ko e kolo. ʻI loto ʻa Tēvita, takai mai ki tuʻa ʻo e sikalamu, toʻo mai ʻe Uaiti, haʻu ki he tautoʻa he taimi ni. Hangatonu atu ʻo ia, uē, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne toe lava tali, kafa vaea. ʻI afe mai pē ki hē ʻo hangatonu ki he loto kolo. Ava ʻaupito ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Hangē ʻoku mataʻi faingofua ʻene foʻi lele ʻana tataʻo. Kafa vaea. Ko e aʻu ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. ʻE ʻunu hake taimi ni ʻa Hihifo ia ʻo 35, ʻo 34 kātaki, 34. ʻUnu hake ʻa Hihifo ʻo 34, ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 34, toe ʻa e ʻaka meia Semisi. ʻAka hia Semisi ʻo hū. Toe ʻalu hake kai ia ʻo 36. Ka ko e ʻosi ʻa e taimi, 36. 36 ki he 10, ē. Ko e lava ia e taimi kakato ia. Kuo mālohi ʻa Hihifo. Puka Hihifo Onosea ki he fainolo e poulu. ʻA e kai ko e 36 ki he 10, ē. Mālohi e Toa. Fakamālōʻia atu ai pē ʻa e tau ngaahi sponsor e taʻu ni. Sinipata Family Store mo e MoneyGram ʻi Longolongo. Poupou ia ki he timi e Toa ko Maʻafu. Ko e fakamālō Lutolofi Foundations ʻo Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika. Poupou ia he timi ʻa Hihifo. Fakamālō ki he Foʻi Tuluta Social, Economic and Environmental Developments. Ko e SEED, Haʻatafu Women's Group. Poupou ia ki Hihifo. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Tokoni fakalūkufua ia ki he ʻakapulu pea mo e sipoti ʻi Tonga ni. Fakamālō lahi atu e poupou. Tau sponsor. Mai ka ko eni. Mālō poupou. Tau ʻunu kitautolu he taimi ni ki he tau lahi. ʻA ia ko e semifinal ʻe Tau lahi ko e semifinal ʻe ua. Heni pē tau fuʻu DJ heni ke fakavelevela atu. Mei hū mai e ongo timi ki loto. Ka tau kamata tautolu e tau lahi ʻaho. Spartans ʻo Haʻateiho, Chiefs ʻo Nukunuku. ʻIo, ko e tau lahi ia ʻo e ʻaho ni, mahino e Toa ia. Mahino ʻa Hihifo ia. Puka ʻe Hihifo Onosea ki he fainolo he Falaile he Tokonaki. Ko e tuʻu ko eni ko Toa. Kuo ʻosi maʻu ʻene 5000 ʻana he taimi ni. Ko hai ʻe toe foʻi he tau lahi, ko ʻena taki 5000 ʻana mo e Toa. Kae ʻalu e ongo timi mālohi ki he 8000 mo e 7000 ʻi he fainolo e Tokonaki.